May-ada ko la i-share about ha akon pagkurod tak akon, an akon anak. Katungod nga cesarean ako, nahadlok ako pag-anak utro, nahadlok ako pagburod. Nakaghunahuna ako nga puniton hiya. Nag-istorya kami adto nakasawa nga diri ko na gusto magburod. An akon asawa, siring ako na, padayon la ito, kay bata ito. Pero akon kuan, nahadlok man ako, ka-cesarean utro. Kami to, naghunahuna ako na pumalit hin pamparigla, magpait, nag-ininom hin mga hard. Ginhihilot ko na akon tiyan. Buyag, nag-usa ka bulan na pag-ininom hin hard. Waray hiya kapunit, bisan man la nga dugo nga gutiay, waray. Tas amo ito nga, naghunahuna akon maupay hin hilarom nga hatag gud it Ginoo ha akon it nga bata. Diri magpunit kay Ate Jawa ngani, diri natatagan hin anak. Ako pa, magsasayang ako. Nagsasayang akon bata. Ate Jawa ngani nga, pira na ira katuig pag-asawa. Diri buyag natatagaan pa. Ako pa kaya nga, kuan, tatagaan ako, kakaragom ko la. Amo to nga, nagkuan ako na, kumadto, nakada ako ng CR, pinangaro akon pasaylo. Nga, Lord, sorry. Sorry, baby, nga naghunahuna hi mama nga puniton ka. Katungod nga cesarean ako, nahadlok man ako utro nga ma-cesarean. Asya, pero naghunahuna ako. Nagpapasalamat ako ha imo, Lord. Ngan sana pasayloon mo kami mag-asawa nga nabuhat namon ha amon anak nga karuyag namon puniton. Lord, salamat nga gintagan mo ako ngan akon pag-pray nga manormal an akon pag-anak. Nga nagpapasalamat ako ha akon asawa nga ngaran makasasala ako ha iya. Amon pa la pag-uuyab, ginlulurong ko na hiya. Kay an mag-uyab pa la kami, ako talaga adto naglurong ha iya, nga nagduha akon uyab, hiya ngan may-ada ako usa. Katungod nga maupay hiya, ginistoryahan akon parte hin Ginoo. Nga nagtitikaedad kita. Magtitikalagas kita, pangarong pasaylo ngan pagbag-o. Nagpapasalamat ako tak asawa. Katungod ha iya, nagbag-o ako, nahingadi ako ini nga simbahan. Nasunod na ako kuan it Ginoo. Nagpapasalamat kita kan Ate Jawa at Kuya Bambam na katungod ha ira,